Mo bual tu nungmani bo. Maru sukha. Dabo tu nung maliya. Bere man tongnai. Ako mai bui chai maliya bwlwi. 2 din 3 din wng tongkha. Asa hamna siliya. Hei. Mamui rok de mungkha hino? Munkha. Ha? Mungkha hino? Munkha, munkha. Tamo mui songkhe mai chajak ya bohok ekdom aram ya gas wng tongkha. Oh, buat tu. Songo. Buat tu. Tamo sako. Tamo mui songkha hino tamo mui. Chatang songo chatang. Tei kisa khorang kotor khe sadi ba, tam mui song hwno. Chatang songo chatang, nathong kobok. Nukha de, nukha de. 3 din mai chajak ya. Obo se bihik bai chakra hinjak nai la. Ha? Bua samani se kul kwrwi. Tak bihik bai se chakra hinjak nai la. Omo de, omo de, omo de, omo de. Mo nathong kobor bai le, tang khe tongwi din par na kha. Chatang songo hwnwi hwnma ba twma chakra hwnwi ba khna ba. Mun omtwi khe ordek boyoso nathong rok wngano hwnwi sikha hwnkhe ba ang ba akas kaijak la kham bwle agi. Mo bua tu nungmani bo. Oh, maram suka. Ma tung tam mui song. Tam mui song kena ma. Chatang. Ha? Chatang songo chatang. Ei, nukha te. Buma bai bo chakra khinjago. Bwsajwk bai bo chakra khinjago. Ang khe bwswk le chakha ba? Kun phan lap kwrwi kha bo. Ha? Nathong bari suka pura. Ang khe bwswk le chakha ba? Ha? 3 din 4 din mai chajak ya, bua samani. O kisa, kisa se mai wari chai mano. Tak buma bo chakra phu, bwsajwk bo chakra khino. O. Bua sasu yokya, mo bwrwi bai bo. Ration thani mani, ang nang ma thango, te tang khaisina sa, ma thango nai ta. Hei, nathong kobor. O swkang sa ri nai tagi ang rasu, mas ma kanya ko, nung da swkang swkang kani tha. Ha? A rignai ang usung se tagwi rasuo, nwng no swkang kansa kansa wng tongkha, ang se ma kanya khuoi. Tam hin ha bujiya ko kaham khe sade. O rignai kwtal no ang se ma kanya kho, nwng borok kanwi thang ba. Tabuk sabo nono risi twi tongkha ba. Ani ang ration o thango, nwng jesebang tong ta, tamo ang nono risi twi tongkha sa. O borsi le ba. Bwsa sikla sok thaka ang borok risi twi tong tina kho. Mo nathong kobor bai tang khai din par nang kha ang ba, tang khe tongwi khana. Tamo swk kese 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 khai mama oro kok banglai tonglai. Nwng nukya de, yang nwphan tongmung rokno ang hai sakhe bo hai khwnao. Jala sini sono rok bai tongna bo sida tabuk khe dol rokno sudu se nogo twi manliya ang lasima bagwi nathong rok bai. Tabuk dol rokno twi phaikhe bo ani dol song kaham phano saka hwnkhe biyang biyang de hamya khwnai tongjak no sida lasima sisa sini su norok bai. Tei tang khaisina sa. Santi se kwrwi kha. A khunju kwkham rok tei hamwi thang twi no khunju kwlwi khamjak rok. Jala le jala jala. Ai, kaisongre biyang sa nwng, biyang. Ha? Tamo abo khanga rok romjak hino khanga. Abo rok tamo hino? O, bua sao, bua, bua. 3 din wngkha mai mui chemya bua samani mar. Hingke ang abo tak kaisa nono bithi sai rini hino. Ha? Bithi sai khna rini nono. O, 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 do, sadi. Nihi rokno sadi. Kosto wng suka, i. Nihi rok sadi. I. Swtwi no kwsap kai galogwi. Twi kutung bai khaiwi, muthungwi, chakruk di. Ha? Twi khai di di hinwi. Bujiya kho. Swtwi no kwsap kai hulwi, muthungwi, twi bai galogwi, chakruk di hino. Buji kha? Ha, hamno bo. Tamo hamya tongna sa? Do akon bua sama marang mas ma thangra nai, amtwino ma khaigra nai. Mo nathong hwnma le. Tamjani bo buji thango, se i hinjak tere. Ang thangma hamu ani ration suruknani leru. Mo tamni sai kwlangma kwlai kha bo. Swtwi bai de bukhuk chakruknani. Swtwi bai bukhuk chakrukwi hamu hwnkhe ba. Tini ani bwrwino baltingo swtwi rwi bukhuk pan chakruk ma naigrai. Tobo hamnani se muchung sio. Uff, samani dunokmani. Ba, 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 ba. Ba, mwktwi ma bo naila bo khai. Ang khai sapung hapung bua tono mani mwktwi maya. Bo khai nai hai mwktwi si thang tongkha. Tamo je kini kini rogo aswk mwktwi man ba. Bua tono mani chinta kwrwi bini khai. Ang khai thui chai mwktwi maya. Tamsuk thuka ba. Tamo kha ba thuya khe ta haino se horogo. Bua tono mani ang khai bwtwi khe hamna bo se ma wachugo. Oro sutwi di. Oro sutwi gra khangkai. O pi sai ro ang tini ration thang phuru. Bihik ni swtwi bai bukhuk chabuk khe bua sama hampo. O nathong mwlang kobor tam biyang biyang kok sai tongkho. Tam he? Tero, chil swtwi nakha. Oro swtwi doro. Ang bukhuk chakhro ni. Bua sama hampo. O nathong na nathong pra kobor baksa bazar bazar. Ri kisi chumi bere mukha si nung le. Tam sakha no ang bujiya tam sa no. Wngkha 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 thuri siri kai. Kese kese bui thuma chwng disturb khaio. Nokodi, thudi. Ang phatar thang phaigana. Mo nathong kobor bai le, he, tang khe tongwi din par na hwno. O bui ahai sakhe bo ahai sa. Borok le swtwi rok bai bukhuk chakur bai ba bua dono ma hamnani hwno ulta khwnai phaijao kha ta. O swkang bo chatang songo mase bono ba chakra hinpo. Jala le jala. Ei, yang se. Khna da? Oh, sari tamo? Babu phaiya bo kisa bazar thani nogo phone phone kwrwi kha. Ha? Babu phaiya bo babu. Tam bukhuk simi ula ula, kaham khe sari, khoro khoro khe sari. Nwkra phaiya bo bazar thani kisa hati na hade. Bujiya kho. Nwkra phaiya bo nwkra. Tamo aswk chirikhok sana nangkha bangkha, ang khna ble. Narikra phaljaknai bo jotono phalbai bo, bono narikra phaljaknai tong sibai sini. Narikra ya, nwkra phaiya bo nwkra. O, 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 gw phaikhe phaitong ta. E, hai khe sami ya diba, tamo narikra phaljaknai tongo, narikra phaljaknai tongo. Gw phaikhe phaitong ta. Loge ano son kobor swnam saka. Buphuru phainai he. Tini phaiya bo, so sopai ante saka. Ha, bujiya kho. Tini, tini. O, do. Phaitung. Nokhoro tongmai hino mato ba. O mato. Mato. Tamsa baba bo kham bai ako bai. O kitono phaidi je habo. O khotrok para o kitono phaitwi. Hapai de. Aswk bawi ko jaga ono. Biya kha aswk si nong ba. Bisi marok saba ki. O, babu no phikya. Boro thang phaisa norok hai. O, mairok bormai masa balo khablai chini bo. Tak tangna jorang tongha. Tamo abo ang kok sama biyang, borok khnama biyang sabo. Mairok se bori paibai kha tangna se jora hwnkhe ba motamoti mai kaham no wngkhna. Ha, bujiya kho tam sakha norok. O mairok se tangna jora wngkha hwnkhe ba kaham no wngkhna mairok bo. Ao, akon norok bo lekma leksa phaimani mairok o khuikana no wngkhna. O khuinai no. Tongkha akon mai mungkhang naigra ta do, norok asuk kori mai mungkhana akon. Tamo hai chini chamai rok ba tamo ulta pulta kok rok khwnai tongkha abo. Agi ba hamtwi ya bwla se. Ang saka biyang, bo uttor rikha biyang. Mai khwna babu. Mai khe kisa o khuijang no. Chalai ano. Acha, chini chamai rok se abo tamo wngkha. Tamba. Ang kok saka biyang, borok uttor rikha biyang. Ta sasi de, abo kha ang asa akai suka. Tamo wngkha ba? Agi bamtwi ya bwle? Khunju mes kathi bai khunju ekherek purwo, khunju buru purwo. Hor chwngjago khunju o. O ma. Ai khe yasa khwnao, ta khe tei yasa bo khwnaliya. Aboni borok ulta pulta kok sai tong ta hwno. Tong kosto cha kosto, bwsajwk khe lachijak masi nogo se dol turak liya. Chwng kaham kok sakai, bo biyang buji tongwi kha. Hara babo hwnkhe mai chalai gana. Ai, chawon khurdi. Akon. Bo bisingni kokno sai maiyo, uansugwi maya, bo bo hai wngwi thano. Mai si khopsa chaina garana. Kaka! O kaka! Tamo kaka ba khwsk khwnaya na le? Hai, tamo sabo hadur khitar cha? O, tam hadur khitar cha nwng? Kheto mai chai tongkha. Ha, tam he? Kheto mai chai tongkha, kheto, kheto. Iko. Dipor si khekya ko boro tak mai chanani. Dipor khekya tung ta tei kisa pairi digana. Boro nwng kaisa tak mai chanani kok sai to. Bui kebo se hapa kaya kho. O kaka kaisa nathong se khagana le nathong. Nini kheto pun mai chakha pun. Ha? Kheto pun mai chawa? Tam ma ko?